Ezekiel bung 2. Zawlnei dinga Ezekiel sapna. Huan ka kiangah, Mihing tapa, na khe in dingin na kiangah thu ka gen ding hi, a chi hi. Ka kianga thu a gen laiin kei ah kha a hong lut a, ka khe in a hon dingsak a, huchiin kei hon houpihpa ka ngaikhia hi. Ka kiangah, Mihing tapa, Israel suante kiangah helhat nam ka tungah helnakte kiangah ka hon sawl hi. Amau leh a pipute leng hiai nipha nangawnin ka tungah a tat lek uhi. Suan lungkhauh leh genhakte ahi ua, a kiang uah nang ka hon sawl hi. A kiang uah, Toupa Pathian in hichiin a chi, na chi ding ahi. Huchiin amau a ngaikhia uhiam, a ngaikhe kei uhiam, amaute lah helhat inkuan ahi ngal ua, a lak uah zawlnei a om chih a thei gige ding uhi. Nang mihing tapa, amaute kihta kenla, a thu uah leng lunglel sam ken. Na kiangah khauling nei leh louling nei omin, aikam lakah teng himahleh-chin helhat mi himahleh uh, a thu uh kihta kenla, a tatdan uah leng lunglel sam ken. A ngaikhia uhiam, a ngaikhe kei uhiam, a kiang uah ka thu na gen ding ahi. Amaute lah helhat inkuan ahi ngal ua. Himahleh nang mihing tapa, na kiangah ka gen ngaikhia in, mi helhat inkuan bangin helhat kenla, na kam ka inla, ka hon piak ne in, a chi hi. Huan ka en a, ngaiin, khutin a hon sawk a, ngaiin, huaiah laibu zial a om, ka ma ah a phalh a, a sunglam ah a polam a gelh hi, a gelh ahi a, a sunglam leh a polam a gelh ahi a, huaiah kahna, lusunna leh tunggikna gelhna a om hi.